volcán de chakras radiantes y exquisitos versos. Cuantos en el papel la tinta suavemente pinta la exquisitez del poema. Plasmando magia, mágica belleza, tus los renglones infinitos. De Buenos Aires a Patagonia, o Chile picante, en la nueva hortaliza que saboreas de mezclas de aquí y allá del ser bonita. Un recate en las entrañas, preciosa mujer del arte, de encantos y secretos, un currucutú paloma, malagueña mi espíritu por expresar tu arte. Pero es que no se puede quedar en el vacío de la tarde, o entre el silencio del espejo, o algún murmullo inagotable de tu marido que mira tu cabello trinar las mañanas de sol y el amor de madre. Tantas poesías que han pasado ya entre el azul, el gris de la tarde y el cafecito caliente. Costa Rica está llena de amor y paz.